Кӑҫалхи пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче ҫӗршыв ертӳҫин суйлавӗ иртет. Раҫҫей Президенчӗн ятне халӑх хӑй татса пама тивӗҫ. Унччен вара ертӳҫӗ пуканне йышӑнма хатӗррисем ӑмӑрту ирттереҫҫӗ. Тӗрӗсрех каласан, суйлав ятсӑрне лекес тесе сасӑ пуҫтараҫҫӗ. Тупӑшу еплерех пынипе Мальвина Петрова корреспондент тӗплӗнрех паллаштарать. Паянхи куна президент пуканне йышӑнас шухӑшлӑ пулнӑ 70 ҫынран ҫӗршыври тӗп суйлав комиссийӗ 16-шне ҫирӗплетнӗ. Вӗсенчен иккӗшӗ Владимир Жириновский тата Павел Грудинин. Парламентри партисенчен тухнӑ май тӳрех суйлавӑн тӗп ятсарне кӗреҫҫӗ. Ыттисен вара иккӗмӗш тапхӑр алли витӗр тухмалла. Вӗсен шутӗнче икӗ Владимир, Путин тата Михайлов. Уйрӑм ҫын пек хӑйсемшӗн сасӑ пуҫтараҫҫӗ. Вӗсем пӗр-пӗр партирен мар, уйрӑм ҫын пек хутшӑнаҫҫӗ суйлава. Ҫавна кура сахалтан та 300 000 ҫынна алӑ пустармалла вӗсен. Кирлинчен ытларах пулнине кура Владимир Путин регионсенчи штабӗсем паянтан сасӑ пуҫтарма пӑрахаҫҫӗ. Ку е вӑл парти ятӗнчен тухнӑ 12 ҫынна ҫӗршер пин сасӑ пуҫтармалла. План тултарнӑ граждансен пуҫарулӑхӗ ятӗнчен хутшӑнакан Ксения Собчак тата Панулми Яблоко парти ятне хӳтӗлекен Григорий Явлинский штабӗсем паянтан сас пуҫтарас ӗҫе чараҫҫӗ. Вӗсем те виҫҫӗмӗш тапхӑра куҫаҫҫӗ. Раҫҫей ертӳҫи пулма ӗмӗтленекен тепӗр тӑхӑр ҫыннӑн сас пухса ҫитермелӗх шӑп та лӑп эрне юлчӗ. Кӑрлачӑн 31-мӗшӗнче 18 сехетчен пухнӑ сасӑсене кӑна шута илеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Спиридонов.